Parlamentu Nasionál fó votus pezár ba matebian eis-deputadu no eis-ministru Turizmu, Komérsiu no Indústria Gil da Costa Alves. Deputadu Félix da Costa vota kontra tanba konsidera molok ne'e matebian kontra independénsia Timor-Leste. Votus pezár ne'e deputadu sira hato'o liuhusi plenária segunda loron 25 fulan ne'e. Ho votus a favór 46, kontra rua no abstensaun hitu. Deputadu bankada Fretilin, Félix da Costa, vota kontra tanba konsidera antes ne'e matebian Gil Alves kontra independénsia Timor-Leste. Ba ha'u partikularmente hanesan maubara-oan ida, ha'u hatene katak Gil Alves iha pasadu, nia la iha prinsípiu atu defende independénsia ida-ne'e. Nia organizasaun EPDK, BRTT. Tanba ne'e, ha'u respeita maioria nia desizaun, plenária nia desizaun, mas partikulár ha'u-nian, ha'u vota kontra. Tanba iha 97, 1997, nia sei moris, nia bá iha Maubara, nia hatete hanesan ne'e: Imi bá tuir polítika Xanana ninian ne'e, ukun-an para han fatuk rai-henek. Ikus mai, kuandu ho polítika de rekonsiliasaun, ita konsege, ita alkansa ita-nia objetivu ba independénsia, maun Xanana kaer duni nia, foti nia sai ministru, i tanba ne'e ha'u la rekoñese nia, ha'u vota kontra nafatin. Deputada bankada CNRT Albina Marçal hateten, maski iha pasadu matebian kontra luta independénsia, maibé Parlamentu fó votus pezár nu'udar eis-membru Parlamentu. Tanba ita votus de pezár ba saudozu ne'e, tanba ninia pozisaun hanesan deputadu i hanesan mós membru governu. Ita la haree ba nia ka funu ka la funu. Tanba ita rekonsiliasaun. Señór Prezidente, ha'u isin funu hamriik, kuandu ha'u rona ita vota ba ema nia mate. Gil da Costa Alves hakotu iis iha loron 17 fulan ne'e, no iha sesta loron 22, Parlamentu Nasionál fó omenajen ikus ba mate-isin nu'udar eis-ministru Turizmu no Komérsiu Indústria, inklui eis-deputadu iha segunda lejizlatura. Fátima Pereira, Clementino Maia, GMN.